saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na naĩkwatyo nĩwĩthĩwa na wakyumwa wa kwaĩla na ũkĩthya na nakũthokya tũũmanĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Gachagua kũkima silikalĩ aiweta amwe ma atongoi mavĩtĩtye mawendi moo mbee. Wĩtũsomea toiwe ũũ, nĩ Kindiki aisũngĩa Gachagua na kũweta kana vai yanya ya ũteti wa ngavano. Ruto kũweta ngalĩko ya ũlei vai kĩla me nakyo matonya ũnenge mwene nthĩ. Na ũmbano wa atongoi ma Ũkamba State House kũvoya maendeeo kũvũthĩĩw'a nĩ atongoi ma Wiper nĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya Sharon Ndinda, nĩwe ũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwaendeea na kũkosoa serikali nene ungu wa ũtongoi wake William Ruto, aikũlya ene nthĩ mavũthĩĩsye ndeto sya amwe ma atongoi na ala mũno meũthũkũma vakuvĩ na serikali ya oyu, aiweta kana ve amwe ma atongoi mavĩtĩtye mawendi moo mbee na kũmũvũnyania mwene nthĩ. Gachagua nĩwakũlya ene nthĩ na mũno ma kuma ĩlembeta ya katĩ wa nthĩ ya Kenya kana Central meketĩkĩle ĩngĩ kũsesengwa na ndeto sya ũvũngũ kũsakũa atongoi mataĩlĩte. Aiweta kana oyu ene nthĩ asu nĩmo maendee na kũũmĩw'a maũndũnĩ ma ũthũkũmi nĩ silikalĩ ya oyu. Daniel Mwongela na livoti ĩno. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ vaa nthĩ ya Kenya, Rigathi Gachagua, ndaneena kyathĩnĩ kya ũthaithi Kaoya Murang'a, nĩwaelesya kana silikalĩ ya oyu nĩthũkũmĩte ũndũ vataĩlĩte, ndakũsũa mũno na aini ma mbathi ala methĩĩtwe maithũkũma vakuvĩ na atongoi ala me silikalĩnĩ ĩsu na kũka kũkenga ene nthĩ ĩũlũ wa maendeeo. Shida yetu kubwa kama jamii ni wasaliti. Akunyanĩria rũre, huyu Ruto hangehangaisha sisi kama haingekuwa ni wasaliti wa jamii. So kama jamii tuko na shida, na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza? Wote. Wasanii wetu na waimbaji, tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mister Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi? Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa. Atuambie masomo naenda mzuri. Hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuwache kusikiza nyimbo zao. Number two, zile entertainment joint wanaenda, wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye club, ukiita huyo mtu, customers wahame, waende pahali ingine. Tena ile mtandao, you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ, na mũno mũno ĩlembetanĩ ya katĩ, maendee na ũmavũthĩĩsya amwe ma atongoi ala methĩĩtwe maitũmĩka nĩ silikalĩ ĩno kũtũmĩa ndeto sya ũvũngũ nĩ kenda kũthesya na kũvitha maũthũku ala maendee na ũtwaĩw'a nĩ silikalĩ. Sisi kama jamii tuko na shida kubwa. Huyu William Ruto tulimchagua, alikuja hapa akatudanganya na Biblia. Na kwa sababu sisi ni Wakristo, ukisema umeokoka, tunakuamini. Sasa amekosea hii jamii yetu heshima. Ati katika Kenya yote, pahali anatuma maharagwe na mchele watu wapewe ni hapa Mlimani, na shilingi 500. Na sisi ni watu wako na bidii. Sisi rais hatutaki maharagwe. Tunataka mbolea, tutapanda maharagwe yetu, alafu tuvune. Kati guo? Sasa hii wajumbe wanamzunguka, wanaleta maharagwe hapa na mchele ya siku moja. Ni kudharau jamii hii yetu. Ametukera, ameona sisi ni watu bure, sisi ni watu ovyo. Ati watu ya Mlima Kenya ni watu ati ya kudanganywa na maharagwe, ati na mchele, ati na shilingi 500. Akina mama wanawekwa kwa tent kutoka asubuhi, the whole day. Alafu jioni wanapewa kila mtu shilingi 500. Ati ni empowerment. Kama sasa viongozi wetu ambayo wako na msimamo ya kusimama na jamii wanawindwa kama swara, ndio wamepanga njama ya kuhangaisha viongozi ya Mlima Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ndongoi kĩvathũkany'o nĩsyaumanĩa vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũmenda ene nthĩ maike kũkwata mbau aini ala manavikĩte mũsyĩ kwa mũnini wa President Kithure Kindiki, vala measya kĩĩ nĩ kũtũlya aini ngoo na mayĩtĩkĩla ene nthĩ kũlulutĩkw'a nĩ aini ala matũmĩaa inengo kwĩyaĩlya kĩmĩkalĩle, kwanangĩwa wĩa woo na kwenda ene nthĩ kũendeea kwĩthukĩĩsya na kũsisya mbathi syoo. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Nĩ kĩsionĩ kya Ndararua, kĩlĩonĩ mbunge kya Kabete, kaundinĩ ya Kiambu, ĩsesonĩ ya kũkĩlya atandĩthya ma viasala nini, Kindiki nĩwaweta kana Kenya oyu ndĩ na mwanya wa ũteti wa kũvinyĩa mwene nthĩ, na kana kĩla ũmwe ena ũthasyo wa kĩdemokrasia. Nimewaonya wawache madharau ndogo ndogo. Nimeona watu wengine wamejawa na kiburi, wanaenda kutuongelesha hapa kama na kutulecture. Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu? Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu? Eh? Wewe tu, mimi nasema hivi. Eh? Ukitaka tuheshimiane, heshima ni mara mbili. Utuheshimu, tukuheshimu. Usipotuheshimu, my friend, tutakanyang'ana na wewe, my friend. Na hao wanamuziki walikuja 50, mimi naita wanamuziki 500 wakuje pale Karen. Tujue utafanya nini. My friend, if you come within shooting range, we will deal with you. Na mkiwaona muwaambie watafute watu wa kutisha huko nje. Kindiki asya kana Akenya mevo aini mena ũthasyo wa kwĩyĩelesya na kana vai mũndũ ona ũmwe waĩlĩte kũmasomea yĩla moosa ĩtambya ya kĩũteti, na kana nĩmeĩka kyonthe kĩla kĩtonyeka kũmaseseea. Protect our musicians and guard their businesses because work is work, kazi ni kazi, linda biashara yao. Mahali sisi kama viongozi tunashtumu wanamuziki wetu, tunasema ati wakienda kwa club, ati club ifungwe. Tunasema ati mwanamuziki, sababu ametembelea deputy president, ati akicheza muziki kwa club, hiyo club ichomwe. That is wrong and we must not allow incitement against our children who are working as musicians. Wapate haki yao. Si wanatutumbuiza vizuri? Kwa nini mwanamuziki ambaye Mungu amempatia talanta kama ya footballer, kama ya comedian, wale wako Amerika, mbona aumizwe na mabrokers? Mbona aumizwe na makampuni ya simu? Mbona aumizwe na wale wanatumia Skiza yao? Ĩngĩ, Kindiki nĩwaweta kana ta atongoi mayĩsa kwĩtĩkĩla ũteti ta ũũ ũendee kĩsionĩ kya Mount Kenya. Tuko slow hivi na tuko wapole. Sio ati sisi ni watu pushovers. Na hapa, hii Central hii, hiyo siasa ya vita ikome. Hatutaki maneno ya vita hapa. Yes, kwa sababu sisi tulifundishwa siasa nzuri na Mzee Kenyatta na Mzee Kibaki na Uhuru Kenyatta, ya kuongea vizuri na wananchi na kukaa vizuri na wale viongozi wengine, kwa sababu ukiwa peke yake huwezi tosha kusaidia watu wote ukiwa peke yako. Si tunahitaji ma MCA wetu na wabunge wetu na gavana wetu, kila mtu tunahitaji ili tuhakikishe ya kwamba ajenda ya mwananchi imesonga mbele. Ndeto sya Kindiki syooka masaa mavũthũ ĩtina wa Gachagua kũtũla mũtĩ aini ma kuma Mount Kenya ala manaendie ũkomana na Kindiki, ĩtambya yĩla yĩkwoneka ta ya kwenda kũmatũmĩa kĩũteti kĩsionĩ kyu kya Mount Kenya. Mimi ukiniangalia hivi ni mtu ya kutishwa na watu? Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. President William Ruto nĩwendaa ene nthĩ kũvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei aiweta mayĩna moseo matonya etea ene nthĩ ma Kenya. Aineenea kanisanĩ ũmwe Kibra, kaũntĩ Nairobi, Ruto nĩwevĩta na kũweta ndenoa nĩ kũĩkĩĩthya nĩwĩanĩsya mĩvango yake ya kũalyũla ũnĩ wa Kenya, aithingĩlĩĩla kana nthũ syake sya kĩũteti siyĩsa ũmũsiĩĩa kwĩanĩsya ũthũkũmi wake. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Ũneenea kanisanĩ ũũ wa AIC Kibera, Mũsumbĩ nũwetie we kĩla ũkwete nĩ kwaĩlya nzĩ na vala ũthuthisye Akenya maikakwate ndeto sya ndongoi sya ũlei, vala waweta kana ndongoi sya ngalĩko ĩĩ ya ũlei syĩ na agenda ya nzĩ ĩĩ. Ndio mmekuwa mkisikia wakiongea. So don't worry about those people. Let us not waste time focusing on people who have no plan, who have no agenda, and who have no vision. Let us focus, and I want to ask the people of Kenya, the leaders of Kenya, let us focus on the transformation of Kenya. It is happening. Let us ignore the naysayers. Let us ignore those who have nothing to offer to us except insults, name calling, and ethnicity. Let us focus on the future of the nation. And I am confident about the future of Kenya. Kenya is a great nation. Ĩngĩ nũtambũkie kũmanenga pole ene nthĩ ma Kibera ala manakĩtĩkĩwe nĩ mbanga ya mwaki, vala waathana ũtethyo wa silikalĩ kũũngamĩa ngarama ya mathiko ma ala manatiiwe nĩ thayũ kumana na mbanga ĩĩ, o ũndũ ũmwe na ala me masivitalĩ na ala maleo na avũthiwe nĩ mwaki kavindanĩ kala ene nthĩ aa meũkwata lĩu wa ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ. Zenu, nimetoa shilingi milioni 1 kwa hizo families, alafu shilingi milioni ingine 2 ya kusaidia wale watu waliharibikiwa na maduka yao ama na makao yao. Alafu pia serikali tumeleta chakula ya kutosha, tumewapatia zile relief facilities. Huyu waziri atapangana na watu wa Red Cross. Ako na moyo na serikali yake under the State Department of Special Program iko tayari kuhakikisha wale wote ambao wako katika hospitali, wale wamefiwa na familia zote anawashikilia sawasawa. Tau nĩwathana kũthĩnĩkĩa thĩna wa mwaki wa sitima, na vala ene nthĩ aingĩ kĩsionĩ kĩĩ methĩĩtwe maũtũmĩa mwaki wa sitima ũla ũtaĩle. Vala kwĩanana na ngavana kauntinĩ ĩĩ, kĩĩ takyo kĩtumi kĩnene kya wambĩĩsya wa mwaki kĩsakinĩ kĩĩ kya Kibera. Atafute hawa watu ambao wanauzia wananchi stima in our informal settlements. Awatafute. Tuwapunguzie tariff ya stima. Alafu tuwapatie vifaa ambavyo vinafaa wawe distributors. Otherwise, we'll have a fire each and every day. In one month, I remember in January I had 70 fires in one month. Na wananchi wakiwa hapo hawaoni, hawajui kuna moto pia kwingine. These fires will keep on going on. Mathare, there's a fire almost every 2 days. There are models that have been used globally about social connections to power. That is the solution. Na vile vile, haya mambo ya moto kila mahali, tunajua ya kwamba inasababishwa na saa zingine mambo ya stima ambayo haijawekwa vizuri. Na sababu hiyo, Ndio mkiona katika budget yetu ya mwaka huu, niliambia huyu chairman wetu, huyu kijana anaitwa Bwana Atandi, nilimwambia aweke pesa ya serikali ili zile sehemu zetu zote mahali kuna illegal connection, tutumie pesa ya serikali kuirekebisha. So tumeweka milioni 500 kuhakikisha kwamba we correct where we have illegal connections. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ũmbano wa President William Ruto na atongoi kuma Ũkamba, ũla kwa mĩthenya kauta ũnokĩlĩtye vyũvi na ngimano kauta katĩ wa ateti mũlengonĩ wa serikali na ala ma kyama kya Wiper, nũnesie kũtwaĩĩw'a na kũvikwa nĩ makili ma atongoi mevo ma kĩndĩni, ateo nũnavũthĩĩw'e vyũ nĩ aingĩ ma atongoi kuma kyamanĩ kya Wiper. Kwĩanana na ala manaendie State House kwĩ Wakatatũ nĩ kana maũndũ ma vata kũkũnya mbaĩ ya Mũkamba kĩ-maendeeo nĩmanathĩnĩkĩiwe, na President nũnathanie kwĩkĩĩthya Ũkamba ũinatĩlwa ĩtina nongi silikalĩnĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza. Ateo ndongoi sya Wiper mbingĩ nivũthĩĩisye ĩkomano yĩĩ ya State House syĩwetaa kwa wasya mũlũmu kana vayingwa kĩndũ kya maana kĩsa kũetwe Ũkamba nĩ anyanyae aa moo ala mamavatĩsĩte ta avũnyanĩi na ma mbaĩ na mbuloka sya kĩ-ũteti. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkombe ya siasa. Ndambũka ya atongoi kuma Ũkamba mbomanĩ ya mũsumbĩ Wakatatũ wa kyumwa kĩĩ nĩ ĩmwe yĩusũe mĩvĩtũkano na ituu mbingĩ mũno. Kĩeleelo kĩnene kya ĩkomano yĩĩ ya State House kĩnaĩ ũmbano ũũ ũvikwe nĩ atongoi onthe ma Ũkamba vate kũisya mĩsingi ya syama, nũndũ ĩnaĩ lasima ũmbano ũw'o ũtwaĩw'e. Na State House ĩkethwa yusũĩte atongoi. Ndinasya mũsumbĩ ndaĩle ũmeta, lakini namamantavya kana ve ũmbano tũendete, ũla ũkwenda kũka oke, na ũla ũteenda kwenda kũka atiwe, ithyĩ tũkaneenee maũndũ maitũ. Ni sawa, ni rais. Kutaneni na yeye, but don't compromise the trust the people of this region have given to you. Ateo, ateti ma kyama kya Wiper, ona ĩtina wa kũleana na ũndũ manathokw'e ĩkalonĩ kĩĩ kwĩsĩla valũa kuma kwa mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA, mũyumbe wa Mwala, Engineer Vincent Musyoka Kawaya, nĩmanaĩkĩĩthisye mũũngamo woo kwa kũlea vyũ kwĩkony'a na ĩkomano yĩĩ ya State House Wakatatũ ũvĩtie, na maĩkĩĩthya o ta ũndũ manawetete vau ĩtinanĩ kana ti lasima makamũtulĩlya ndu mũsumbĩ nĩ kana aete maendeeo Ũkamba. Na vai na thĩna wa kũi kwa mũsumbĩ, lakini kyakwa kya kũkũlw'a nĩ, no mũvaka tũthi kwa mũsumbĩ nĩ kenda isamũ silekw'e, twĩaumye ma koti? Twaĩlĩte kwĩthĩa tũkwĩndĩli na andũ ma REREC kĩsitima, twaĩle kwĩthĩa twĩndĩli na andũ ma Kenya Roads Board, twaĩle kwĩthĩa twĩndĩli na andũ ma KeRRA, twaĩle kwĩthĩa twĩthi kwa Kenya National, I mean, Kenya National Highway Authority nũndũ wa nzĩa sitũ. Kwoou, nyie kyakwa kya kũneena nĩ kana mũsumbĩ ndaĩle kwĩthĩa akweteela andũ mathi kũla wĩ, maendeeo maĩlĩte kũ flow matakwĩsĩla vala ve mũsumbĩ, maatĩĩe nzĩa ila syaĩlĩte kwĩthĩa sikũatĩĩwa. Kenya yaitũ ĩkatw'ĩka kĩla kĩndũ kyonthe na lelũ wa kũka, wa kũi tũtukanĩ tũtũ tũti tũkaendaa kwa mũsumbĩ, ũndũ ũsu ndikwona ũtonyeka. Atĩ measya, nĩtwamũnyuvie na nĩakie itũ maendeeo. Ũũ ve vata wa tũthi tũketye maendeeo. Kangũtavye, nĩthũkũmĩte silikalĩ myaka 30 ndanamba kũtw'ĩka MP wenyu. Na nĩnĩsĩ vyũ kana ala makwataa maendeeo nĩ andũ ala methĩawa vakuvĩ na ũsumbĩ. Nĩmũkwĩw'a? Kwoou kwasya atĩ nĩakie itũ kũnewe maendeeo, kwoou tũnengewe maendeeo, na tũkanengewe tondũ nĩakie itũ, mimi sioni kama hiyo ni kitu ya busara. Kwa hivyo, twende kule tukaombe maendeleo kwa yule ambao ako na kĩnandũ. Kĩkalo kĩĩ kya State House kĩnaĩ na sula sya kũtala sya ma MCA ma Wiper ũndũ ũmwe na masipika ma mbunge sya kaũntĩ ya Kitui na Masakũ. Na kwĩanana na Kawaya nĩ kana kĩkalo kĩĩ kĩnaĩ na maũsyao manene, President William Ruto nũnaĩkĩĩthisye mbaĩ ya Mũkamba ngũthĩnĩkĩa kwambĩĩw'a kũseũvw'a na kũminũkĩlw'a kwa malelũ kauta kaũntĩnĩ ii itatũ sya Ũkamba, vamwe na mĩlati ĩngĩ kwĩvo kũminũkĩlw'a kwa waki wa silanga mũnene wa Thwake, mĩlati ĩla kwĩanana na Kawaya nĩkũendeea vate kũvĩngĩĩswa nĩkwĩthĩwa yĩ mbajetinĩ ĩĩ yũkĩte ya silikalĩ. Nĩtwaĩle ĩtha tũyĩkũlya ĩ, success yo ĩ kyaũ? Yani wenda ũmbĩa andũ makwa ma Mwala kuma ĩvinda colonial times mayakwata, mayaona inji wa kĩlomita ya lami ũu kwa silikalĩ. Na yu ĩmbĩa yu nũmekĩwa lami, na ĩmbĩa ĩsu ti success. Ĩsu ti ndaĩle ĩtha nĩ ndũũka ĩte ya ũsengy'o nũndũ ethwa kwĩkĩa andũ makwa lami kuma kĩvandĩnĩ kũthi mĩselenĩ, ĩsu ti success, yo success nĩ myaũ? Kethwa Mwala, kuma Mwala kũthi Kangundo lelũ ũsu twathiwa twathwa kĩla ĩvinda, nũkwĩkĩwa lami. Andũ aa meũneena maenda ũ criticize maũmbano onthe ma maendeeo. Ndikwenda malilikanw'e ĩ, maikese ũneena mũno molwe kana Bishop Kĩng'oo anaĩ vo, maikese ũneena mũno molwe kana AIC presiding bishop anaĩ o vo. Ehe, maikese ũneena mũno, mese kũlwa kana ABC Archbishop anaĩ vo. Na nĩĩsa ũneena ndeto sya kĩvũthyo ũkesa ĩthĩa ta mwenda uma atongoi ma kanisa, na atongoi ma kanisa maĩthaa me politically motivated. Na woona mesĩ kana maũmbano ma mũthemba ũsu mena benefit kwa mwene nthĩ, namo na ve vata wa kũetendewa. Nĩtwaĩle ĩtha tũyĩkũlya ve vata mwaũ wa andũ angĩ kũtiwa na ĩtina. Ĩndĩ o na wĩ o vo, aingĩ ma ateti nthĩnĩ wa kyama kya Wiper nĩmaendee kũlũmĩlĩĩlya kĩla kĩnaendeeie State House nĩ kĩkalo kĩte na wasya wa Mũkamba. Nĩnaĩ ĩkomano ya anyanya ma President matwaĩĩsye ũteti wa mbroka no kana kũvĩngĩĩsa ekali ma kaũnti nĩkwĩthĩwa vai na kĩndũ o na kĩmwe President William Ruto wĩsa kũthũkũma kĩkonekana Ũkamba. Wale watu wanaenda pale, hiyo ni, tumejua ni political brokers wanafanyanga hivyo. Ngojea ahead of 2027, you will see so many, so many political brokers going there na hakuna kitu watafanya. It's a waste of time. Waste of time, completely waste of time. Hawa watu wako hapo, ukiwaangalia one by one, who has made impact, which impact has he, either politically, development wise, kwenda kuzungumzia? So in this case, si ati kuna watu hawataki maendeleo. We are just saying, before elections, Kenya Kwanza walitembea kila pale wakapewa maoni na wananchi. Sasa wako ofisi, si wa implement what they were given. We don't need people to go and kneel down na ndio maendeleo ipatikane. Hiyo ni siasa. Na hiyo ni kuundermine kinara wa Wiper ambaye tunamjua kama rais mtarajiwa. Somebody is trying to cook political games. Ndio waende huko, watu wakuja hapa na pesa na mangunia, thinking they will undermine. We know all those things. We are used. Games ni zile zile. Kwa hivyo si ati ni maendeleo. Tunajua hii ni siasa and we know how to deal with politics. Yo, ũũ wa vata nĩ ũla wakwĩta ĩĩ, kana ũũ wa vata nĩ kĩla kĩendete kwĩkwa kya maendeeo. Nũndũ ũmũnthĩ nyie Kawaya ĩ, nyie nĩwĩsĩ yu nĩ andũ makwa me mbee, nĩ na mĩradi ya andũ makwa. We mũndũ ndae vomwe na vayetwa. Nĩ ĩtina wa kĩkalo kĩĩ vanaĩ na wĩkwatyo kana yu nzĩa ya President kũtambũka Ũkamba nĩ ntheu vyũ. Ateo kwĩanana na ateti mũlengonĩ wa silikalĩ, vai na vata wa kũmũkalaata President oke Ũkamba, na ĩvinda yĩanĩĩa makamũete oke kũvingũa mĩlati ĩĩ na kũneenany'a na ene nthĩ me ĩlembeta ĩno. Yu mũyangũlya kana syĩndũ syĩ mbajetinĩ ila mũsumbĩ ũnathanie. Ko ngwenda andũ masembethye mũsumbĩ, mamũsembye. Nĩngĩ ndawetie syĩndũ ila syĩkwĩkwa. Yu nĩnĩsĩ nyũmba ĩĩ ya kũsembethya syĩndũ ya kũlea. Kenda kũtw'ĩka mũsumbĩ wooka na syĩndũ ila inathaniwe siva. Tũũkaa syĩndũ isu syamina ũvika syĩ nũndũ mathangũ meũtangaasa i syĩndũ. Syũka itangaaswe nũndũ syĩ mbajetinĩ, na contractor yambe ũmobilize, na mweew'a matinga mambe ũtheew'a tũũtheea na mũsumbĩ. Wacha rais wetu atuonyeshe hapa, hapa. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maũvoo aa kwa wĩthĩanu wĩĩtha wĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa pamoja na nĩtawa Mũtongoi Pato. Silikalĩ nĩyeekie kwĩkathĩĩa ĩvinda yoo ĩkilye ũthela. Kalonzo tosha nake Gachagua aumane na aini nũndũ ndamatethya. O nakwa nganewa mbesa nĩ Ruto kana Kindiki ndisa ũlea nũndũ nĩngwenda ũshuti na ndithi studio. Lakini 2027 kura ndikũnĩa Kalonzo. So aache watu wakule ya bure, tunajijua. Asu nĩ katĩ wa mawoni ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mitandao yitũ ya Facebook Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mwei wa katano twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 27 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket, wa katatũ matukũ 28 twĩ Matiliku Chambeo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasi na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 29 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeana na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 30 twĩ Wote katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 31 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ĩvinda yeanĩa, maũseo makũkĩa kwa ũlaisi mũno, na nĩkyo kĩtumi Silver Hills Training College ĩkũkũetee maũseo mate maĩla. Vala we ũkwenda kwĩtha caregiver kana nursing assistant, ũũkwata masomo nthĩnĩ wa kosi ii: Certified Nursing Assistant, Certificate in Caregiving, Counseling Psychology, katĩ wa ingĩ mbingĩ. Wosani wĩna discount wa mwei wa katano, oyu nĩwendee, na nĩtũũnenga mũmanyĩwa accommodation kwa ĩvinda ya mwei mũima ndu, o vamwe na lĩu mwei mũima. Nyũmba sitũ syĩna security nzeo, kwoou mũsyai na mũmanyĩw'a ndũkethĩwe na nzika. Semba mĩtũkĩ wĩyandĩkĩthye vaa Silver Hills Training College, Machakos Campus, vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket, kana ũkũne simũ kwĩsĩla 0723152515, 0723152515, kana 0759062007, 0759006207. Silver Hills Training College, your time to be a qualified caregiver has come. We nĩwĩsĩ kwĩsĩla the UTS Sacco Savings and Shares nũtonya kũkwata vaita mũseo nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ waia mbesa, na bado mwaka wathela ũinengwa vaita ũngĩ wa mbesa syonthe ila waia mwakanĩ, yaani dividends, na kwa interest kana kĩlungu kya ũsyao mũseo vyũ syĩ vakuvĩ kũnenganwe. Yĩĩ nĩ ĩvuso yaku ya kwĩsovesya mwanya mũseo vyũ wa kũkova mbesa ĩvindanĩ yũkĩte, o ũendee na kũketha nesa kana kũkwata mbesa nzeo kwĩsĩla mbesa ila wiĩte, yaani savings and shares. Thooa shares sya silingi 50,000 na kwambata, na ũitanĩa kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ kana quarterly, kana 8% kĩla mwaka. Ia nthĩnĩ wa capital shares kwambĩĩa silingi 10,000 na kwambata nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ, ũkwate interest rate ya 3% na 12% kĩla mwaka. Ikundi nini sya kũia mbesa kana micro group savers. Ia kwambĩĩa silingi 3,000 ũkwate kĩlungu kya ũsyao kana interest rate ya 2% nthĩnĩ wa kĩla myei ĩtatũ na 8% nthĩnĩ wa mwaka waku wa ũii wa mbesa. Nĩ ũseo ũkalilikana kana interest ii nĩ ũtee na mbesa ila inenganawe mwaka wathela kwa amemba onthe. O ũndũ wĩyandĩkĩthya mĩtũkĩ, now'o ũkwambĩĩa kũseũvya mbesa mĩtũkĩ. Thokea ũvonge wa UTS Sacco ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0757568479 oyu. UTS Sacco, together we prosper. Ngalama yĩ ĩũlũ ya ũiiti wa maũwau ala mamete ta ũwau wa kansa nũsukumĩte ene nthĩ ĩngĩ kũmantha ũiiti nthĩ sya nza, kĩndũ kĩla maovisaa ma ũiiti mekwenda kĩthĩnĩkĩwe kwa mĩtũkĩ. Maineenea kaũntĩnĩ ya Kitui matongoew'e nĩ ovisaa mũnene wa ũiiti, Doctor Benson Musyoka, vamwe na ũla ũnaĩ minista wa isio ila nũmũ, Penina Malonza, nĩmathingĩlĩĩla kana ũwau wa kanza no ũvoe ũmanyĩkĩte tene mayenda ene nthĩ meyumĩlye kwa wingĩ nĩ kana kũsiw'a ũima woo wa mwĩĩ. Aa elĩ nĩmenda serikali nene kũvotheea nthĩnĩ wa kwĩkĩa mĩvango mĩlũmu nĩ kana kwĩtana ene nthĩ kũkitana na maũwau aa. Onesmus Kyalo na maũvoo. Silikalĩ nene yu nĩyendeka kwĩkĩa mawalany'o vaa nthĩ ya Kenya, na mũno kũtetheesya ene nthĩ ala makwatĩkana na ũwau wĩ mũisyo wa kanza, no kana kũkwata ũiiti vaa nthĩ ya Kenya mateũtambũka nzĩ sya nza kũmanza ũiiti kwoo. Ũkũlyo nĩ kuma kwĩ avisaa mũnene ũla ũũngamĩe ũiiti masivitalĩnĩ kauntinĩ ya Kitui, Benson Musyoka, ũla aweta kana ũwau wa kanza nũtonya kũvoa wamanyĩka kwĩ tene, na enda ene nthĩ meyumĩlye kũthimwa ũwau ũũ masivitalĩnĩ vaa kauntinĩ ya Kitui. Ngai late kũvoa kwĩthĩawa na vinya, lakini ĩla yooneka mapema, nũndũ ĩthĩawa na stages, nĩyĩitawa nĩ kĩvoa. Gavana nĩthuthya andũ maitũ ma Matinyani na ma Kitui County yonthe kwĩthĩe makenda ĩla yĩtawa screening, kũvĩũthimwa kanza imwe ta breast cancer kwa amwaitũ na prostate cancer kwa aũme syĩthĩawa very common. Kwoou nũseo ũkekĩwa screening nĩ kana yooneka yĩ mapema ĩkaiitwa. Nũseo nũndũ prevention is better than cure. Twĩkalei tũkĩkwa screening ya syĩndũ sya cancer nĩ kana tũtetheke. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ũla ũnaĩ minista wa mang'alata Mwandu Penina Malonza, aienda ene nthĩ meyumĩlye kũthimwa ũwau wa kanza ĩvindanĩ amwe ma ene nthĩ mawatũmĩa malĩu ma kĩũmũnthĩ, na ala waweta amwe ma malĩu asu ta maseũvĩtw'e na ndawa kana chemicals ila itonya ũtetheesya vanene kũete ũwau wa kanza. Itũ nĩtetheesye maũwau ala manene ta na ala angĩ. Ĩndĩ metetheesya still nũndũ isyĩndũ ila tũũsoveswa nĩ factories, nasyo nĩmesie kwenda mbesa mũno, maitwĩkĩa ona mpaka chemical itonya ũtuma tũkwatwa nĩ maũwau angĩ. Naitũ twĩtũnge tũnge na ĩtina ta Akamba. Ala mesĩ kũua na nzumũla na kũua na wamba. Nũndũ yu ngũtavya ũkaw'a kĩw'ũ kya ndimũ kĩla kwakya, wĩthĩwa ũisongesya maũwau amwe vaasa na wamba, nũndũ kũu kwitũ kwĩ ndimũ. Na ũthumũla, isu nĩ syĩndũ ila sikitanaa na kanza 100%. Nĩmũtavĩtye ũw'o? Lakini tĩkwasya, tĩasya naw'o mũndũ awaa, silikalĩ nĩsisya ũndũ ĩtonya, na nĩ mũvea county government kĩie cancer center nĩkũtũtethya. Na mwaitũ naitũ tĩthi screening, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nayo ũwau ũtonya ũtũkwata no twatilanga. Amanene a kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa syathĩ syĩ kĩvathũkany'o vala maweta ũwau wa kanza wĩ na ngalama yĩ ĩũlũ mũno, na vena vata wa silikalĩ kwĩkĩa mawalany'o kũtetheesya mwene nthĩ ndakakũnĩke vanene nĩ ũwau ũũ na ũla wĩletetye ene nthĩ kauta. Ndĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista wa tene mũvĩanĩ wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ kauntinĩ ya Masaku, Doctor Anselm Kituku, nĩwenda ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walany'o wa ũiiti wa SHA. Aiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba no ene nthĩ anini meyĩandĩkĩthĩtye na vai waĩlu ene nthĩ makaendeea ũvũthĩĩsya walany'o ũũ. Kituku nĩwakũlya President Ruto kwĩkĩĩthya kana ndĩvi sya SHA nĩsyaolangwa kwĩ ene nthĩ ma ũkwati mũnini nĩ kana onamo matanĩe kũtũmĩa kĩnandũ kĩĩ maũndũnĩ ma ũiiti. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Doctor Anselm Kituku aweta kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩĩsilĩtwe ĩtina nthĩnĩ wa mũvango wa kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa SHA, na ve waĩlu ene nthĩ mosa ĩtambya ya kwĩyandĩkĩthya kwĩthĩwa mũvango ũyũ ũendee na ũtethya ene nthĩ, na wetetwe kwondũ wa ũseo wa ene nthĩ, na ve waĩlu malikane kana ũima wa mwĩĩ nĩ wa vata kwoo yĩla mena ndĩvi sya kũũngamĩa maũndũ ala mamakwata. Yu ndaĩte ĩla yĩvo nĩ kana Ũkamba twĩyandĩkĩthĩtye naĩ katika SHA. Twasisya ta kaunti ya Masaku, andũ ala maandĩkĩthĩtw'e katika mũvĩa wa SHA nĩ 35% peke yake. Makueni nĩ 28%, Kitui 22%. Na yu wasisya kaunti ya Masaku twĩ namba 20 ĩũlũ wa kaunti 47 nthĩnĩ wa wĩandĩkĩthya wa mũvĩa ũyũ wa SHA. Na ĩsu nĩ nini yĩ nthĩ mũno nũndũ nĩmwĩsĩ kawaida kwa ĩvinda yĩasa kaunti ya Masaku nĩyo ĩthaa ĩtongoetye maũndũnĩ maingĩ. Na yu kwĩmwe twĩ namba 20, twĩ na 35%, kũmaanisha kana andũ 35 ĩũlũ wa 100 nĩmo meyandĩkĩthĩtye ka SHA. Nĩ tũendee naĩ. Nũsisya yu kaunti ingĩ, kwa ngelekany'o ta kaunti ya Mombasa ĩla ĩtongoetye, already andũ ala registered katika SHA nĩ andũ 58% ya population yoo. Ĩkaatĩwa nĩ Nyeri yĩna around 51, na Bomet na kaunti ingĩ iatĩanĩe vau. Na ĩno ĩthĩa ithi kaunti sya kũu kwitũ Ũkamba, wĩthĩa twĩandĩkĩthye twĩ nthĩ mũno, na kĩu nĩ kĩndũ kĩũndia wasiwasi mũno. Ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ kũeka ũvũthĩĩsya mũvango ũyũ, aiweta kana nũendee na kwaĩlw'a na kũthũkũma, kwĩthĩwa vethĩĩtwe nzeke sya kana walany'o ũũ ndwĩthĩĩtwe ũitethya ene nthĩ yĩla mavika masivitalĩnĩ. Andũ aingĩ nĩme manookie twakengwa na nzeke sya kwĩwa kana SHA ndĩthũkũmaa kana kyaũ, lakini nĩenda ũtavya ene nthĩ maitũ ma Ũkamba w'onthe kana nyie nĩ ndakĩtalĩ na mwĩsĩ ndimũkenga maũndũnĩ ma ũima wa mwĩĩ na ũiiti. Nenda ũmwĩa kwa ũw'o nĩmũsiĩtye metho, na inyw'ĩ mũnziĩtye metho kana SHA nĩkũthũkũma. O ta ũu aiweta kana ve vata mwene nthĩ amanye ilungu ila syaanĩtw'e kana inandũ kĩvathũkany'o kana itano ila syaanĩtw'e kũtethya mwene nthĩ nthĩnĩ wa mũvango ũyũ. Na kĩeleelo kĩnene nĩ atongoi ala me ivĩlanĩ kana silikalĩnĩ kũĩkĩĩthya kana ilungu ila syonthe syaanĩtw'e nĩsyatethya mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. SHA ĩla yookie, SHA Act, nĩyookie yaseũvya inandũ vakuvĩ itano sya ũiiti. Na kĩnandũ kya mbee nĩ kĩla kĩthaa kĩũngamĩe vaa ũiiti wa nthĩ, ũiiti wa vaa kwa community, wa dispensary na health center, ĩla ĩtawa primary health care. Na ĩsu yĩtawa Primary Health Care Fund. Na ĩsu yaĩle ũnengwa mbesa kuma kĩnandũ kya silikalĩ nene, nĩ kenda wĩthĩe sivitalĩ isu sitũ sya vaa nthĩ, vamwe na community health promotion, nĩsyeekwa inengetwe mbesa ĩthĩe twasiĩa mowau ala maingĩ. Fund ya kelĩ nĩ ĩla yĩtawa SHIF kana Social Health Insurance Fund. Na ĩsu nĩyo equivalent ũmwe na ĩla ĩneethaa vo ya tene ĩla ĩneetawa NHIF. Na ĩno nĩyo fund ĩla ĩkwĩmbwa ĩinengane mbesa masivitalĩnĩ maitũ ala makomawa. Wĩthĩe andũ maitũ makoma sivitalĩnĩ nĩmavikĩa kũĩvĩwa mbesa nĩ mũvĩa ũsu wa SHA nĩ kenda wĩthĩe mũndũ anaũmĩa mũno kuma ngusunĩ. Fund ĩla ya katatũ nĩ ĩla ĩkwĩtwa ya Critical and Chronic Diseases Fund. Nayo ĩno nĩ fund ĩtanatũaa vo, na fund ĩno nĩyo ĩkwĩmbwa ĩyũngamĩa mowau ala wĩthĩaa mũndũ wĩ mũwau mũno. Mbesa ila ũnalũkĩtwe sya kwĩsĩla kwa SHIF nithelile, kana ũkethĩa mũndũ ena ũwau mũkalĩ ta wa sukalĩ, wa pressure, wa cancer, ũla twĩsĩ nĩwendaa mbesa mbingĩ nũndũ mũndũ aĩle ĩkala ayĩitwa ũwau ũsu myaka yake yonthe. Fund ĩla ĩngĩ ya kana nĩ ĩla ĩkwĩtwa Facility Improvement Fund. Nayo fund ĩsu nĩ ĩla kwa Kĩsũngũ twasyaa ya kũ ring fence mbesa sya masivitalĩ. Wĩthĩe kwa ngelekany'o, mbesa syonthe ila syosanw'e sivitalĩnĩ witũ wa Kangundo, mbesa isu ikekalaa vau, ikekĩwa kĩnandũnĩ kya sivitalĩ ũsu, ikatwawa mũswada watwawa mbungenĩ ya Masakũ, ũkathi ĩkekwa ĩla ĩtawa appropriation kwa Kĩsũngũ, na mbesa isu iisyoka vau iitũmĩwa sivitalĩnĩ ũsu nĩ kenda wĩthĩe syatetheesya kũũa ndawa, kũũa lab reagents, kũũa syĩndũ sya X-ray, kũandĩka matakĩtalĩ, na syĩndũ syonthe ila syaĩlĩte mbwe iyĩkwa sivitalĩnĩ, nũndũ tene twĩsĩ vanethĩaa mbesa isu syalika inalikaa kĩnandũ kĩmwe ĩla ĩtawa County Revenue Fund, ikavulana na mbesa sya kĩthangathĩ, mbesa sya masoko, ũkesesya mbesa isu iinesa ĩmbwe na mũtalatala mwaĩlu ũndũ itonya syoka sivitalĩnĩ. Na ĩndĩ ve act ĩla ĩngĩ natũmĩiwe, ĩsu ti fund, lakini act ĩla ĩkwĩtwa ya digital health, nĩ kenda wĩthĩe no ũiiti nĩwaendeea na ũsonga na mbee. Nthĩnĩ wa ũneeni wake nĩwamakũlya atongoi ma kĩũteti maeke ũvulany'a maũndũ ma ũteti na maũndũ ma ũiiti, aiweta kana ũũ no ũndũ ũmwe na kwananga ũima kana ũiiti wa mwene nthĩ, na no kana kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana mũvango ũyũ nĩwalika kwĩ mwene nthĩ w'onthe. Nĩwakũlya President William Ruto kũĩkĩĩthya kana ndĩvi ila syĩkĩtwe sya kĩla mwei nĩsyatheeangw'a, na mũno mũno kwa ene nthĩ ala mate na mawĩa manene matonya ũmaĩvĩa ilovia mbingĩ. Na ndevya andũ maitũ tũikakengwe na siasa, nũndũ saa ingĩ tũka tũkewa vomwe na vayetwa, tũya tũikeyandĩkĩthye. Ũw'o nĩ kana kaũndĩ ii mwĩana mũtaile itongoetye, ketha nĩ Mombasa, Mombasa kwĩkalaa kwĩ kwa ODM. Ketha nĩ Nyeri, Nyeri kwĩ kwa Wamunyoro. Bomet nĩ nakw'o, na mũnonie ngavana wa Bomet ĩvinda ĩngĩ ĩkwatwa. Lakini kaũndĩ isu nĩmeumĩtye andũ moo makeyandĩkĩthya aingĩ. Na nũndũ mbesa ii nĩ sya silikalĩ na twĩ na ayumbe ala mateteaa budget sitũ syaĩle ũtũmĩwa, twĩyandĩkĩthya ũu twĩkwĩyandĩkĩthya, vaa mbee ayumbe makitĩe mamanye kana mbesa ii syatũmĩka nesa. Na ĩndĩ ka mwiso, nĩnĩsĩ kĩmwe kwĩsĩ ũsumbũa andũ maitũ kwĩyandĩkĩthya nĩ kwĩmbwa mbesa ila meĩtwe meyandĩkĩthye mũndũ ũtew'aa nĩ syĩ ĩũlũ. Na nĩtũnaneenie na Mũsumbĩ William Ruto, na tũnamũkũlya kwa ndaĩa ĩla tool ĩkũtũmĩwa ĩla ya kwĩtwa means testing tool ĩendee siw'e ĩngĩ wĩkwe ũkunĩkĩli, ĩkenda ĩseũvw'e wĩthĩe ndĩnaũmĩsya mũndũ ũla wĩ vaa nthĩ ũkwenda kwĩyandĩkĩthya kwa SHA, lakini nũndũ current, nũndũ ĩ tool ĩsu yĩilye, yĩvinyĩĩa andũ maitũ mũno, ũkethĩa mũndũ ona ayenda nde na mbesa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tomboni Mũtĩsya. Seneta wa Kitui Enoch Kĩoo Wambua nĩwathana kũsukumĩĩa wĩananu nthĩnĩ wa ũaany'a wa ilovia sya alimũ onthe ala mathũkũmaa kũndũ kwĩna mawĩthyũlũlũko mate maĩlu ma kĩũthũkũmi, ĩla nĩ hardship allowance nthĩ yonthe, aielesya kana kaunti ya Kitui yĩ nthĩ mavathĩtwe kũnewa ilovia ii, o na kwĩthĩwa mesĩlaa mathĩnanĩ o ta ala angĩ. Nĩwathingĩlĩla kana alimũ ala mathũkũmaa vaa Kenya makwataa mathĩna meanene onthe na nĩmaĩlĩte kũkuwa na wĩananu nĩ silikalĩ. Kwa the teaching fraternity, I am in conversations na leadership yenyu ĩtongoew'e nĩ Bwana Nding'u. Nĩnĩsĩ kwĩ maũndũ maneenĩkĩkie kũu kwitũ Kitui mataĩlĩte kwĩkĩka, and I am happy Nat is here, I hope Kuppet is here as well. You know, ve kĩndũ kĩtawa hardship allowance ya alimũ, na payslip ya mwalimũ ĩ support ya a lot more people than any payslip that you can think about. Nũndũ mwalimũ e kũu mũsyĩ ena andũ mamũthyũlũlũkĩte, payslip ĩmwe ya mwalimũ ĩ support ya families mbingĩ mũno. So what has happened is, na TSC, in their wisdom or lack of it, mooka mana identify only three wards in Kitui, Ngumoni, Sikuru na Kyuso. Atwĩka alimũ ala maũsomethya kũu nĩmo monengwa allowance ĩkwĩtawa ASAL and hard to serve areas. But the truth of the matter is, Kitui County yonthe is an ASAL. Kitui County yonthe, it is a hard to serve area. So all the teachers should essentially have benefited from that allowance. Na nĩmwĩsĩ kana that allowance comes with very special treatment. Even in terms of promotion, those teachers stand much better chances of promotions than the other teachers. So what we are saying is, I am going to call a meeting, and I'm in serious discussions na Nding'u. I'm calling a meeting next week or next week but one. I will issue a statement in the Senate. We'll call the TSC boss and the leadership ya alimũ ma Kitui twĩkale nthĩ so that we can inform and educate the TSC about the hardships in Kitui. At the bare minimum, at the bare minimum, kwĩna kĩndũ navĩtĩthisye kĩtawa equalization fund. At the very bare minimum, the 17 wards in Kitui that have been identified as wards that should receive equalization fund, at the bare minimum, those 17 wards, alimũ ala maũsomethya kũu, they should access ASAL and hard to serve areas allowances. That is my position. We'll pursue it in honor of our departed friend. Tũitonyelela iwanzanĩ nĩ kana mathaũ ma tournament ala mesiwe ta Tala Open Tournament nĩ malika mũkondo wa katatũ kana third edition, na kuma mambĩĩw'a vala maetete vamwe timu kuma kaunti itatũ sya Ũkamba vamwe na ya Ilovi. Mathaũ ala makonetw'e nthĩnĩ wa tournament ii nĩ vamwe na mathaũ ma mũvĩla wa maũ, netball, volleyball, basketball, rugby sevens, table tennis, badminton na lawn tennis. Nthĩnĩ wa mũvumbũo wa mathaũ aa, alany'a ma mathaũ aa ala nĩ Tala Boys nĩmakomana na Mission Hope mayuma draw ya vathei kwa vathei, Lukenya yuma na draw ya vathei kwa vathei na Kyamuthei Secondary, Mentors High School mayuma na draw ya vathei kwa vathei na Kĩsukĩonĩ, Tala Boys mayuma draw ya vathei kwa vathei na Kĩsukĩonĩ Boys, Caring Hearts na Chipukeezy mayuma na kwa mbao 1 kwa vathei. Coordinator wa mathaũ aa Daniel Mbai nĩwaweta kana ũtalo wa timu ila ikwĩkonya ũendee na kwongeleka. And now we have seen a lot of improvement in terms of teams and the schools around our area. In fact, in our school, for the first time in 19 years, we are now represented in East Africa Games in javelin, which will be held in Eldoret in August. And this is a result of these tournaments because the boys get exposure, They get to interact, they are mentored by experienced coaches, and they also compete with the very competitive teams. Shule tunasaidika kuprepare for the competitions that are about to come in the next, like, 2 weeks. Kwa hivyo tunajiandaa vizuri, tukienda competitions tunaenda mpaka nationals, hata East Africa. Walimu wale hawajaleta teams hapa wamepoteza, kwa sababu hii ni mechi iko na teams nyingi sana. Kwa hivyo build up ni nzuri, preparations ni nzuri. Kwa hivyo next time msikose. Chipukeezy FC, first time sisi tulikuwa runners up. This time round tumejipanga vizuri, pia jezi tumejipanga kabisa. Lazima tubebe hii kitu. Tusha win game ya kwanza, ya pili ndio tunaingia saa hii. Tutakumaza shughuli, tumalize, tubebe kikombe. Asanteni sana. Aya, number one wako walituchapa finali last term, but this time round, you see, ndo tuko, lazima tubebe hii kitu. Lazima mafans wangu Chipukeezy mahali uko, hii kitu lazima tubebe. Hii kitu lazima tubebe kama Chipukeezy FC. Nthĩnĩ wa mathaũ ma EPL, mũthenya wa mũthya kana timu wa Chelsea nĩwakima Nottingham Forest mbao 1 kwa vathei, Manchester United maikima Aston Villa mbao 2 kwa mũlũtũ, Fulham maikimwa nĩ Man City mbao 2 kwa mũlũtũ, Southampton na namo maikimwa nĩ Arsenal mbao 2 kwa 1, Wolves na Brentford mayuma na draw ya mbao 1 kwa 1, Bournemouth maikima Leicester City mbao 2 kwa vathei, Liverpool na Crystal Palace mayuma na draw ya mbao 1 kwa 1, Everton maikima Newcastle mbao 1 kwa vathei, Ipswich Town namo maikimwa nĩ West Ham mbao 3 kwa 1, Brighton namo maitandĩka Tottenham mbao 4 kwa 1. Ũu nĩvo twĩkĩa ngithĩlo vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Ndatĩka ite vaasa wĩtha wĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda nĩwe wandethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Betty wa Mwania.